Subscribe channel Daugan Bet karena subscribe-nya itu gratis. Dan juga like, comment, and share. Bye. Bangun tidur nyatok gemblong, siang dikit ngantem bubur. Masih kerja jangan sombong, malu kalau udah nganggur. Bangun tidur nyatok gemblong, siang dikit ngantem bubur. Yang kaya jangan sombong, jalan dangak lu kecebur. Sini aja ya, A. Ya, malu lagi aja. Belanja dulu, A. Di lama ya. Ya, bentar. Bang, naruh motor sini doang nih. Ini nih. Naruh motornya. Jangan di jalanan ganggu itu ntar mobil spot saya lewat. Iya. Iya, Bang. Terus sini nih. Nah. Abang ke sini ngobrol sama saya. Bang, Iya. lagi asal amat. Biasa Bang, mungkin orang wadon ke warung. Atau belanja. Tiap hari begini. Di toko semel ya? Abang tuh ben biasa nggak ada di sini. Belanja itu toko punya saya kan. Oh, punya Abang. Punya saya sudah beli dari mulai tanahnya, warungnya, termasuknya punya. Ke karyawan-karyawan sudah beli. Beli berapa Bang? Lumayan dah, yang namanya seorang kaya. Ini dari mulai tanah ini juga nih, ini ke sini. Emang tanah saya semua. Gitu. Jadi saya udah beli. Ini dia masih saya kasih kesenggangan waktu aja. Ngomong-ngomong, Bang kecil. Abang siapa ya? Ya. Saya sebenarnya. Ya, nama Abang begitu. Biar saya juga tahu kalau Abang orang kaya. Joel, pasti udah tahu. Joel orang punya, orang kaya. Nah, saya mah baru tahu Bang. Tahu ya. Iya, saya mah sering kemari, saya udah tahu itu warung siapa. Orang kaya. Punya Abang kalau gitu. Saya, ini lu gua kasih parkir sini nih. Lu bawa tadi gua liat orang wadon lu ya cakep, gua kasih. Kalau gua gua hajar lu. Gua kuasa di sini. Iya Bang. Ini ngomong-ngomong saya bayar orang Bang parkir di sini. Gratis ke orang kaya. Tolong kan. Cuman jangan ada yang naruh ini di pinggir jalan sini. Ntar mobil spot gua liwat. Ini. Saya mau kerja ke lapangan pesawat nih. Saya kasih parkir ini. Halo. Lagi mana? Ya ini udah di sini, udah di lokasi. Ya udah, tunggu sini ya. Nungguin bocah, ngerokok dulu dah. Kerja yang beli ngerokok. Nah, abang apa itu? Lama-lama lu. Nah, orang ngerokok di rumahnya ya. Kerja beli ngerokok begitu sering-sering kali gitu gua pecat lu. Ih, salah orang aneh. Karyawan yang bener lu. Bisa lu. Aneh, orang aneh. Siapa Bosnya, Bang? ah, karyawan saya. Bosnya begitu. Sama karyawan emang harus tegas ya Pak ya. Jadi biar kita nggak dilunjak sama karyawan. Bukan ngeselin, kalau kerja sambil ngerokok itu bahaya Pak. Abang tenang aja, Bapak mah. Saya mah sama karyawan doang gitu juga. Dulu sudah sering kali. Kalau karyawan suka nunjak. Apa tuh? Karyawan doang ya Bang? Iya, kalau sama bapak mah ya tenang aja sama orang yang nggak kenal mah jarang. Iyalah. Iya Bang. Sinian biar ngobrol kedengeran. Ini saya jagain motor, Panas itu sini. takut. Sinian. Iya Bang. Lu di sini. Bang, naruh motor jangan di sini, ntar pesawat saya liwat. Dari sini pindahin. Duduk, geser dulu motor. Pindahin. Di mana ini? Pindahin yang penting yang di situ. Sana, seberang lah. Ntar pesawat saya turun situ. Motor bapak sayang. Geser dikit ke sana dikit. Ikutin hidup. Sana dikit. Ya, situ. Ya. Ya, situ. Ya bagus situ. Kenapa lu? Itu pohon apa gimana sih, Aryo? Ih, entar begini gua. Si Bang ya. Ya. Ntar dulu ya. Ntar begini belanja dulu. Aku lama banget dari tadi. Pakai gimana? Gua jalan dulu dah. Balik. Ih, itu siapa sih yang punya toko ini emang? Tuh, gini di gardu gua. Si Doer. Iya, orang tua Dia gue. mah emang gila udah lama. Gara-garanya dia kaya, terus bangkrut. Jadi dia gila sekarang. Udah gak aneh dia mah emang kayak gitu. Gimana balikin motornya didiemin sama dia? Tapi gimana sih, A? Ntar kita balik naik apa? Udah belum itu? Udah. Ya, orang warungnya dua kali. Orang lanang galak. Jadi saya yang bujukin ini. Iya. Dari ya, dia mah orangnya galak. Tuh kan. Mana ini ininya? Motor kita bagaimana jadinya? Tahu. Ya, ide. Gua pengen tahu aing ngusir nih ya. Ya, coba dah, A. Tahu ya. Ah, yang ngusir dah. Takut nih. Iya, nggak apa-apa. Ah, sama cowok. Bang. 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 Galak. Itu gimana suruh pindah? Sama orang wadon mau kali. Bang, bang, Eh, bangun bang. Iya. Pindah. Panas. panas ya? Situ bang tuh. Gimana, Neng? Tuh situ tuh. Panas bang. Iya, pindah ya bang ya. Ini pulang dari mana? Belanja bang. Habis belanja saya. Ya situ ya bang ya. Iya. Udah tidur dah situ bang. Iya. Makasih ya, Neng. Iya. Baik. Udah. Sore-sore kita ngadang, malam.